Karena dia dulu ada pakai di Mengkende. Mengkende, memenuhi acara Rambu Solo' di Mengkende. Kalian menonton, ya. Lapitu. Oke, kegiatan ibadah sudah selesai untuk prosesi adat ma'palao atau ma'pasolo hari ini. Dan masih dalam rangkaian ibadah ini, baru saja selesai dilaksanakan. Dan saat ini keluarga akan sampaikan salam kepada Pak Pendeta. Oke, semangat. Yo, selamat. Yo, yo. Yo. Sudah, ambil iya. Ada, iya. Iya, ada. Oh, iya. Iya, ada. Oh, ini mau bagus selama ini, nah, bisa deh. Oh, nang ta, manusia. Iya, iya. Ya, kalau dia bukan selama, manusia nih. Wah. Selamat, Thomas Soting, le. Selamat, Pak Pendeta. Iya, Tuhan berkati. Amin, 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 amin. Rampo randanna tu kami rampan mangkamo dipogaukan atas nama Majelis Gereja kikua kurre sumanga' lako Tuang Pandita Darius Salempang, M.Th., mangko nangkaran pa'kamayan. Passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna to mampata tontong ussaladan katuoammi, ammi tontong matoto' nangkaran tu pa'kamayan sitarru'na, umba nai Puang umpatorrokomi. Iya. Kamaya. Semangat. Kurre sumanga' lako Diaken Nerayanti, kurre sumanga' lako keyboardis, tu mangka unniringi lan te kamenomban. Sia duka kurre sumanga' lako kita sola nasang ussipa'i sia unnangka'i te kamenomban, anna ma'din tumengka sia lako lan attu totemo. Na sitarru'na pa'gauran, iamotu kada sangbuku ma'pipissanna ianna den dio mai to ma'parenta, disorong tu attu lako kalena. Oh, ada. Camat. Ntar kami ma-live tedong Silaga, lagi jeda, lagi jeda kerbau. Nah, sedikit lagi kita lanjut di arena, guys. Kampemi, pantau saja di channel kita, pasti kita bagikan nanti. Iya. Kurre sumanga' tu kesempatan di Tadi sudah live itu di Palawa. Sudah live itu dari pagi tadi, sudah partai ke, mungkin sudah 10 lebih partai masuk. Dan saat ini sedang jeda di sana, guys. Dipantau saja, ya. Ma'oe mata allo iate. Kikua tabe' lako Bapak Pendeta, Bapak Ibu Majelis, tabe' lako to ma'parenta, lalanna te tondok, sia ba'tu pira-pira tu bu'tu dio mai inan senga'. Sia kikua tabe' lako tomatuangki, kipoindo'na, kipombe'na, sia lako kita mintu' sola nasang ma'ondonganna kikua tabe' lako indo' sia anak sia mintu' keluarga tu napebatang lembang inde kamapa'dikan allo iate. Lu jomai kami to ma'parenta kikua iatu naalami keluarga lan inan iate inang turu'kan urrasakanni kumua iatu kamapa'dikan iamo indo' napa'dik, apa dikua sola nasang kumua tania pa'poraianta tu la dadi, apa pa'poraianna ia Puang. Iamoto lako tomatuangku, indo' dipakaboro' sia lako siulu' sia mintu' keluarga, tontong bangkomi matoto', belanna den tu Puang tu tontong la urrondongki' lan te a'gan la tapatu lako. Na lu jomai kami to ma'parenta, baru empat partai, Obet Mallun. Oke, baik. Tunggu lagi partai berikutnya, ya. Kebersihan. Jadi, lako tomatuangku sia siulu' sola nasang, nanti sore baru Samurai, partai terakhir. Lan te upacara adat totemo, ke bisai kita mengurangi yang namanya sampah plastik. Saba' kusanga mintu' to untuk kebaikan kita. Baru partai keempat. Ya, itu jeda itu. Jeda makan siang orang di sana, guys. Jadi, tunggu live berikutnya, ya. Menjaga keamanan. Semoga kegiatan di tempat ini hari ini sampai selesainya boleh berjalan dengan baik dan boleh selesai dengan baik dengan tuntunan Tuhan Yang Maha Pengasih bagi kita semua. Jadi, kutole pa kumua, ianta male mbai te tomatuanta dako' male dipasonglo', tangkaran meloi, andi' ta sitendang raka ba'tu sibora' raka lako lalan, tetapi tangkaran meloi te tomatuanta, na ma'din te acara ma'din berjalan dengan baik, seturut dengan kehendak Tuhan. Sia kikua maikomi ta tontong bang sipakaboro' sola nasang, belanna tae' ia padanna tu TRK Tim Daya Arena, ada, ada, ada. Ada itu, bosku, ya. Ada, kita sudah bagikan tadi live-nya. Ada hal-hal yang tidak berkenan. Lagi jeda di sana. Tuhan memberkati kita semua. Lagi jeda karena makan siang orang di arena. Oke, baik. Kurre sumanga'. Spill arena, belum ada arena ini sini kalau di sini, ya, arena itu di Palawa, ya. Kita saat ini di Rembon. Iamoto tu kada sangbuku, kada mali' jomai sia informasi jomai torroan to ma'parenta lako ibu, indo' tu mangka parampoi, dikua kurre sumanga', podo pasakkena Puang, kaboro'na To Tumampata tontong saladan katuoanta, ammi tontong matoto' mengkarani tu passanan dio batang di kalemi. Na siterru'na kada mali' jomai keluarga tu la naopian Bapak Immanuel Sambira, Kepala Lembang Taupao. Yones, ada Yones Rembon kapangga? Ya, Rembon, Rembon Tado. Rembon Tado, bosku. Ia ukuranna te rumah-rumah juga bersemangat lako siulu' tu memberikan waktu. Pakade tu sangbuku dong kada jomai to ma'rapu. Kadolo lagi soya nanti Mulai mau arena. Iya, dari tadi, bosku. Dari tadi itu sudah live dari sana. Nanti tengka tu sangtengkakku belanna, ya, kupasalo batangku. Tae' pa mi oto rekke. Ada mi kru di sana, bosku. Ada mi host di sana, sudah standby, sudah live itu dari tadi, bosku. Iya. Levi. Cuma saat ini lagi jeda, makan siang orang di sana. Sebentar ke Arena Palawa, Kak Bos. Sudah ada host di sana, bosku. Bangas Kuma. Tabe' rokko. Denmo tedong silaga. Lagi jeda, lagi jeda. Ambe' sia indo', pandita. Lalu lanna mai wilayah, lai dena Rembon Saloko, sisola mintu' sa'buran penatua diaken, tuma keren. Ondongpi dikua tabe' lako olo madatunna mintu' torroan indo' sia ambe' lan mai pira-pira peka'lukan tuma keren. Tabe' rokko olo mala'bi'na Ibu Camat Rembon, sisola mintu' torroan to ma'parenta tu ma'doren. Akun Jawa Siari te minimal live. Akun ini kita pakai di Rembon, pemirsa, ya. Jadi ada satu akun yang sudah kita bagikan tadi di channel. Ya, Andre Pelete. Itu host yang ada di sana sekarang. Ya. Dicek saja di halaman ini, di channel kita ini ada. Ada itu, kita sudah bagikan itu live-nya dari tadi, ya. Saat ini sedang jeda di sana. Mintu' torroan kipoindo'na, kipoambe'na, lai dena te tondok, la timpa'na dolo batu pira-pira ba'bana lembang. Makalima'na lako kita mintu' massola nasang tu limbo lan te tarampak madusen, umpogaukanni tu diona kamenomban pa'paratana, ullendui indaran ada' ma'pasonglo. Sejahtera. Gideon, Gideon, apa nama? Oh, mohon maaf ini. Kayaknya tidak connect di YouTube itu, cuma di Facebook ya. Om Swastiastu, salama' tangallo kita sola nasang. Nakele'i to ma'rapu, bunga'na kikua kurre sumanga' lako mintu' majelis gereja. Ini mana FB-nya? Ada itu kita bagikan, Andre Pelete namanya, bosku. Andre Pelete. Dia itu sudah live dari tadi. Kita sudah bagikan tadi, nah. Ada di channel kita ini. Dicek saja itu listnya ada di arah dari atas. Inde kipotomatuanna dao, sae lako allo totemo, tontong bang rampo sisola mintu' kombongan inde Bungin Arara Pappang. Tantu sambayangki to ma'rapu kikua, na Puang mora dao te tangngana langi', la undappi tu boyokmi, ondongpi natontong passakke komi lallu mintu' tunda ke'de'mi, la innalai te katuoanki nakamaseangki Puang. Susi duka to kikua kurre sumanga'. Ade Saputra, Andre, Andre, Andre Pelete, Andre Pelete. Ada kita sudah bagikan itu di, lihat saja. Itu host yang sementara standby di sana. Andre Pelete, iya, betul, ya. Silende' kini mekutana, sitetena te sara', itu kita tinggal sola nasang. Susi duka to kikua kurre sumanga' lako mintu' siulu'ki basse pa'tondokan. La indena Pappang, lalulanna mai Merrara, sia kita mintu' sola nasang, tu mangka unnakaran te pa'kamayan, susi tu tatiro lan te ma'tangallo totemo. Lako mintu' tanda kairi, tanda kanan, tu kamisaran pa'inanta sola nasang, kikua kurre sumanga'. Na Puang mora umpabalaiki, natontong mamasakke mairi', narudindin sola. Susi duka to kikua kurre sumanga' lako torroan to ma'parenta di Kecamatan Rembon, inde Kelurahan Rembon, kutang kilala duka bang boyo. Tontong rampo payo-payoikanni inde tainan sisola to ma'rapu. Kikua kurre sumanga' tu kama'diorenanta, kurre sumanga' tu pa'tunduanta. Na Puang mora tontong la salarang komi, lalu mintu' tengka ke'de'mi pa'kamayan tu mangka napapatuangki Puang sola nasang. Na lako kita sola nasang, la kipu'i te Sangbuku duang buku kada, kipasan lako kamu mintu' siulu'ki, tomatuangki, ma'ondonganna lako kamu sangmane-maneki. Iake dako', kita angkaranni tu diona ada' ma'pasonglo', kipelaku, lako masikan lako kita sola nasang, ianta angkaranni te saringan dako', tu tangkaran melo bangmi. Tangkaran melo bangmi sangmane, belanna matumba-tumbaki' mani, situliki' mani, ko tantu to didadian biasaki', to lino biasaki', den bang itu tersinggung raka, matumba raka, ko tantu tapahang to kita indena annan buah itu kedadian, Perjalanan manarang jenazah di kampung memasuki prosesi adat ma'pasonglo'. Baya to tu ki rappo lako tangngata sola nasang, ala mintu' kiposudona. Kikua tabe' ke denni memang kadangki, utang sipoina-inanna, agar kadika, belanna silele, kejadian lako batang, mintu' ki, diaraga, lako silu. Pada mendukung sumanga', shalom. Susi moto tu kada mali', kada sambungku jo mai keluarga kepangkat kopi. Bapak Immanuel Sukira, Ketua Majelis Ulama Kuambe, keluarga besar Puang, mengkari kepesan keluarga kita ini. Ke sakka' mi dako' tu lana tadok indo'-indo', sia iatu umbai dibawanna jo mai to. Tahu barangkali lagi jeda. Lagi istirahat makan siang di arena. Nah, sitarru'na acara to, aku te pemandu akan menyerahkan kepada seksi acara, panitia. Nah, patarru' tu acara sitarru'na. Kurre sumanga' jo mai aku. Dari lubuk hati yang paling dalam kukua, pagarri' tu mintu' katang pamikiranku. Mangido kopi miki, Tanta? Iya. Mantap, kopi Toraja lagi, guys. Kopi Toraja lagi. Mana, Tanta? Balai syuting di Lupelayan. Iya, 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 iya. Iya, iya, dia masih lubang. Salah ku mani. Tito Toto, Tedong Silagari. Lagi jeda, Bosku. Istirahat makan siang dulu di arena. Weh. Bami tu tedong. Lalu. Kita di dapurnya siapa ini? Di dapurnya tidak tahu. Ah, dapurna Mama Juan dengan Mama Dipa. Oh, Mama Juan dengan Mama Dipa. Mantap. Kamar mandi. Jangan foto yang Matumbai. Katanya, ya. Iya, ada. Apa itu TV Sarina, Kak? TV Sarina. TV rusak. Arena, tae'pa. Oi, masih jeda. Istirahat makan siang orang di arena, Bosku. Octavianus. Ya. Tunggu. Kita pantau lagi. Belum, belum, belum ada. Masih belum. Orang Sangatta ini, ya betul. Orang Sangatta. Wala si Gilendo. Hei, ma'dokto' ki'. Iya, ma'dokto' ki', ya. Malasu lo le, malasu. Malasu ki'. Malasu ki' di Rembon, guys. Marengko Resa. Marengko Resa, mantap. Maliung ki' magiling to ki'. Iya, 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 mantap. Oke, baik. Tidak Palawa kah, Bang? Menunggu, menunggu, menunggu. Menunggu lagi jeda. Palawa lagi jeda. Istirahat makan siang, iya. Jadi panitia istirahat makan siang, jadi kerbau di-pending dulu, guys. Lagi jeda ma'parokko alang dulu di arena. Oke. Mantap. Terima kasih infonya.